koni Pakistan Ilan isu lapor huta indek hongke beraket ya bisa song mahangke te katalon hudilitum da kinrumpen ini ASC West Karbala District Committee Office talon ya bisa song mahangke te talon si itu One India policy na tumban wrong lo. Apo sinon ke education system lo anta Assam government atum aja kong avidet lo nono banke. Higher secondary pass that pen. Ye admission ke NG phana kolon ke ar to tumhare ta entrance stop nang ko. La sila soteng lo putan ke ni tum siduk ke la arat au tomar tum kuson lo kachar ne lo konon ta ni tum thek lo. La tum aso one and block tu la me ghanai phan PPG to la so give and take Assam government atum resolution anta zero rela la bangso resolution kapa withdraw back ji phanta ASDC songa hinpen KSA KMC tuma hinpen kai por stamina ne thang da jap thi pensi che song pon bo malang la tani tum ni ji pon si ke melo Sony banke VGR along eviction issues ke damtang MP election ke semet February cheklo tarik nar campaign pang chengsi gar bilo charlia song ASDC youth front tuma hinpen ja pon lo la bangso ka che song isyang deng an chun lo Karbiang Long Autonomous Council apen Assam government atum sitame eviction bangen ang claim people walang itun lamchak chak lo sita practically bange pini dala bangso ka eviction kam government atum hinpen ke claim pon ang thek itun teglong lela apor sila tai si unresolved la so ilitum pen ka demand isa issues lo la so issue tame ka pachun break di fan air the song hinpen se song pon bom na lang ekran adun thuli tum non Kaphere meme banke uniform civil code non la parliament Yortu anilo. Akeo atum BJP atum Congress atum APHNC lo independent kacheso la pen social organization atum itu aphanampu. La pen jodeng polo. La pen ini tumalong mangacha. Itu autonomous demand committee da West Karbala district committee hinpen ningkan thongkebran arkep yesusia song amhang ke thek pini da khamren long sini tum palon ponlo lasi pini puthot la bange isi klang thudak lo je yesusia song hinpen kopima emethang constitutional rights constitutional power ka chelong nang je phan nitum 1986 aningkan kaso ka che song nang ka pangcheng piniar ni anta la so hemprek long le tik ke karbia kheitum che song bom nang ji la pen ke che song bom ji non e prang anda che song pon bom lang kwang thek ke pini da me klang lo ta si 86 pen da ASC tum ke la ga isia semelo je India constitution pen nang ki p article 244A bang ni tum che long vek nang ji la pen ke la so ka che song chun che tik bang e karbia rat ami dag bang ke che rap te che to ji tu bang e pini ka che tong rat pen da la bang siang thek lo la sing deng thong ke bor ke ASC mahang ke thek talon hot ni jase me Sony lam ki puji bang la lo je ni tum long standing isia political demand ba constitutional demand Article 244A chunche tik bangala kache songbom po 1995 ni kan department thong kep bansi karbia khe fan isyang deng kaching thur ang kung an kenili tum pon unlo sita la an so se karbia khe karbia long paching thur yi fan hempe ke long vek nang po la pen pini puthot nili tum सरकार फान ला पेंगे कार्बिंग लोंग रात फानी तुम पचिनी तुले थोड़लो जे unresolved local issues just a give and take decision government of Assam do pina da chi withdraw relang la sinil tum non e frang la so give and take withdraw nei pa movement ni tum pangcheng pon thuji la pen ka ko eviction issues PGR VGR along
la bangke KSA la pen ke ASC Youth Front tum kapang cheng February cheklo tarik nar kep tarik krep ho la pen la so pituang thun la si PGR ta me la ta unresolved isia local important isia issues la chun chete ni tum chesong pontuji la pen bangke karo belong Thomas Council per kapang dak po New Land Policy 2023 aning halso New Land Policy ta me karo belong Thomas Council pen ata cancel si la sila ta ni tum bangke chesong pon one prang uniform civil code ta me karbe kai karbiang long kon parlo pon long le punli tum la ta isia a demand do la sila so isu sitame chun chetik ani tum ka chesong pon bomji phanon e prang party hin pen ni tum ason sayang ding ni tum ding ponji la pena banke la solo kot nilitum ki puthuji bangal har janon farmer issues jasemet a banke la henlo je nili apong mai meeting long dani je bom lo banganon ar phekati ki alam ar phega banke non ke agricultural production plan that sita Karbiang Thomas Council pena banke forest product po teng pensi a revenue system matela mohol system bang bidun kok la so joine ar phekati ki tu bang kelong nangji a adoro bange long le det lo potsi lake Karbiang Thomas Council phani tu isi appeal lo je ar phega puthak Thomas Council pen ki bipon mohol system bangal ka uthai vekni pen la bangso mohol system ka uthai ji phani tum ezisia songa hin pen ka che songa deng ni tum deng ponji la bangela sila so ka che songa long ka du ka ve arata cerap cetu nang ji pusi nili tuma hin penisi chuning ripon lo biang long long ke konsensi sirkep pentani tum la konsensi leader suman sini tum dak che tong lo la si konsensi sirkep do veskar biang long lo sorat sini tum dak che tong lo pini bangke pen ke all over kar biang long klotan ni tum district committee phodo la district 10 ta pini bange palon pon 17 Mei pini arni lo Karbilo Chalia Song mate Karbi Association lapen dak Karbiang long kapre song tu men mathasi kopia posi Autonomous State Demand Committee thiek pen ASDC 1986 17 Mei amhang kapat heknang kok alam the la ngeneji ko lasi 1986 17 Mei bangke Karbilo Chalia Song tu masih patir pilo mane emet hang ta solang jong asong a party donangji National Political Party aphan ke ning ka chethe ave National Political Party aphan abang ke ning chethe dorde ajoini si emet hang da council long emet hang sola jong asong pen karjab ji ladak council long kachari pen Karbiang long atokano ini tuma kisung ke boy radera kisung ke boy lapen ini tung labang so kisung pa jok ponji apana bangsi labang so Autonomous State Demand Committee hempek kece hanga songo bangke nampak hek nangkok lo lapen hala so dihusi nilitum Karbi Student Association mate Karbilo Chalia Song pustame mane labang so Autonomous State Demand Committee along bangke hemprek na hang extra parliamentary force asong sinai plang dulu lapen ilitum asong japo aphan ilitum pat heidun pen ilitum election basame pahai dun pen ilitum ha parliament along basame ilitum parliament session along basame ilitum parliament ilitum asong japo lapen ilitum Assam Assembly along basame ilitum Karbiang long atau kano ilitum akisung boy Karbiang long akisung ilitum kapat jogji ilitum alam kapan inji tunje panabangsi assembly long busami ilitum MLA ilitum bangkli tolo seme non moneng isi panabangke ilitum MLA busame bangpo ilitum longpo lasila song bong ilitum Karbilo Chalia song panabang ninji tun kangtung 1995 labangso MOU kache toka dihu busame that education sector mane education department busame ladak K1 abangke ladak bangke dak lower primary lapen upper primary up to higher educational bang abangke ilitum jakong cewan erlo MOU kache toka dihusi lapen labangso ilitum dak lower primary upper primary up to higher educational bangke ilitum manke OM tanang PLO office memorandum ta je na itum non ilitum son si seba lapen asek lason sona boda bang ilitum ladak cesemar unlo ladak ilitum pincong unlo bang ilitum han jakong nang PLO sisame hala iya desi a sorkar nang cari long bom boson te piniani bang ilitum ta
seba board son silda iltum bethang mitrika examination labang so board amit islam long po lapen higher secondary besame non asek son siltum karbiang long same isia board semar long po same pini ani abang ke ningduk lo je karbiang long atok anu iltum labang so education sector mate education department abang iltum non iltum education belo secretary in charge iltum nona ke hai richard tok bi besame alang li phana bangke nam matro mote alang li phana bangke EMR pu pek lokason si theklong lapen akama bangke thanga sikil em thekira so theklong lo ki jongdam kang tu mangalalo pini ani ilatum labangso lower primary LP school basically ilatum LP school anta ilatum karbiang lo atokano ilatum ke do school anta pini ani bangke pamunin sang halada bangke than ba awe halada ba desk bench awe school building anta ekdom barak thang lason si dak theklong lo iltum dak hamren malam tala som iltum entire karbianglong sila sonang ceman lo lasini lagi pukang tu bangke non labangso a government kachari tu labangso education sector kachalang thak the bangke alang tu bangke felao lo bangke tuteli se felao lo ke mili puram ji bangke laso joini si ningkan clear frank kali tu kalitang sumila ro hongpi busame dak iltuma along primary LP school loka ko samela dak than ba awe ke than ba bang dam de lason lo lapena ko le infrastructure ko an ma develop nang ji iltum kenang sot nang ji ko an ma lahaya bang kawider joini si iltum non hejong chu che ko lang ako rahul rongpi usame ha roha lo wasi ako apran dam nang thulo alamake alang li phana bang pulo ame thang si suicide usame holmu bang ke alang mentally bang ke si harassment mate alang li kopine labang so ladak che face nang dolo labang so ke tong dolo laso yoni pe lason naman do lasi nilitum karbilo chalia songpen kapil kangtung lapen karbiang long atok eno ilitum according jiratum loko chali bom lapen parents mate guardians api apotum har pachini kangtung bangalalo ilitum karbiang long atok eno enter karbiang long atok eno api apotum same ilitum thang rong along pasi tebok tera school long siltum pachali jona po hem chawan era po angtan kedo muri gaung le punon no gaung le punon gulaghat le punon lapen korane helowing wing ayam sabe sakor sali pen banso pen lason kibidu ba chok chelo ilitum laans ilitum fodet sungdet ilitum tenedet lason ke chok chelo lasi nili karbiang long tromas council of ka condemn kangtung ka pinrem kangtung lalu people of pinrem edat po ala itum jongsi infrastructure ala itum jongsi school building permission hala da jongsi school athanbang kenang anjes pen elang itum thanbang pitek lapen hala athanbang to phan alang itum bangke labang so responsibility labang so duty bang pache claim pamika posonte ilitum pinia son kalitang sumila rohang piason ciklo jon afrang lo rahul rong piason bang apan dam nang nedaji apolo